Barchangizga assalomu alaykum. Bugün biz Astanalıklardın Dombra'da kanşalıkta oynay alatının küretin bulamız. Jäne oynap bergen jandardı tattı sıylıklarmen kuantamız. Assalomu alaykum, kalarınız alay. Dombra oynay alasır mı? Dombra'da oynay alasır mı? Kalarınız alay, serim etsizler mi? Dombra'da oynay alasır mı? Kez gelgen kiyin. Бере сан брат. Тырысканыңыз үчүн. Оо, рахмат. Сәлеметсіздер ме апа? Домбырада ойнай аласыздар ма? Қайда біздің баламыз? Кім? Шақырмаймын ба? Иә, шақырыңыз. Осында жүр ме? Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өсе елдің көркім деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Ал жігіттер. Қайда? Әділбек. Ойнайтын бала. Нұрбек, келе ғой. Жақсы. А, ойнайсыздар ма? Екі жыл емес күнде ойнайтын сияқтысыз ғой. Не, братан. Рахмет. Домбыра ойнайсыңдар ма? Иә. Кеттік қане көрейік. Молодец, импровизатор екен. Жігіттер, домбырада ойнай аласыңдар ма? Любой күй. Қай жақта? Шақырып келші соны. Нұрсұлтан, жүр бізге бір күй ойнап берші, білесің ғой да? Бір сағаттан соң. Все, жақсы, молодец. Кез келген ән болсын, күй болсын, өзіңіздің қалғаныңызды. Ауылды сағынып жылап отырмын қазір бүгін. Қымбатмаған белдер ай, қымбаттаған тұлған жер. О, 9 ба жыл болды таппағаныма. Үлкен рахмет. Рахмет сіздерге. Жақсы, жақсы демалыс болсын. Все, жақсы. Все, жақсы. Үйде домбыра бар ма? Иә. Үйде бар, иә, домбыра. Жақсы домбыра ма ол? Мхм. Егер де бізде қазір шоколад өтіп қалды, саған тағы да домбыра керек болатын болса, Асыл домбыра магазиніне келсең болады. Мен саған жақсы скидка жасап беремін. Жақсы ма? Үлкен жеңіл жасап беремін. Все, жақсы. Ар жақта еркек, ар жақта ойнауға болады, ар жақта болмайды. Кім айтады? Охранник. Частная территория дейді ғой. Стоп.
Все, братан, соңғы видео түсірдім.